Walɛ banɛ ŋi̱i̱c nɛmɛni, thurbil. Thurbil cɔalɛ car. Thurbil. Thurbil, car. Nɛmɛ bath. Bath. Ɛ thurbil bä, kulɛ la thurbil na kot kɛ jɛ. Kiɛ mɛn la tekɛ city, kiɛ rɛɛk in di̱i̱t, la nath ɛ kap kɛ jɛ. Cɔalɛ bath kiɛ thurbil. Bath kiɛ thurbil. Nɛmɛ gator. Gator kiɛ train. Gator kiɛ train. Nɛmɛni nɛn kɔnɛ mɛ. Thurbil polisni. Ɛ thurbil polisni. Ɛ kiɛ police car. Ɛn cɔalɛ police car. Nɛmɛ motor, motorcycle. Ɛ motorcycle nɛmɛni kiɛ motor. Nɛmɛ thurbil duël gɔ̱rä. Thurbil duël gɔ̱rä cɔalɛ school bus. School bus. Thurbil duël gɔ̱rä, school bus. Nɛmɛ dibab. Cɔalɛ taŋ. Dibab kiɛ taŋ kiɛ wulit. Dibab. Nɛmɛni te rɛl mɛn la mun ɛ jɔm kiɛ mɛn la piny ɛ tet. Cɔalɛ excavator. Excavator, jɛn thurbil mɔni cɔalɛ nɔ, jɛn ciötdɛ nɔnɔ. Cɔalɛ excavator. Thurbil ala jɛn la ka töl kiɛ la car la ka lat kɛ jɛ kiɛ la mun bɛ la ja kapɛ kiɛ la mun la ja wocɛ. Cɔali excavator. Thurbil mɛ, jɛn tëëkɛ lät ŋuan. Ko cɔalɛ car kɛ thok English. Thurbil, cik mi nɛn kɔn dee nɛ diɔk nɛ ŋuan dee rɛ kɛ kap. Nɛmɛni ci duŋ kɔkä, ci taxi bä. Du dee la thurbil cieŋ. Ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r kɛɛliw cɔalɛ thurbil. Thurbil ɛn di̱i̱t daan ɛn mi jäl kɛ cok ŋuan kɛɛliw la cɔal kɛ thurbil kiɛ car. Yɛ ba kulɛ wä da̱a̱k ni jɛ. Nɛmɛ ɛ bus. La bus mi lotdɛ jɛn ɛ thurbil pa̱ny. Duŋni thurbil la kap kɛ na nɛy ti ŋuan. Ɛnɔnɔ bus jɛn ɛ thurbil cɔalɛ car bä. Duŋni kulɛ la type of car. Ɛn type of car mɔ cɔalɛ bus. Bus jɛn ɛn kɔn mɔ gua̱a̱th ɛmɛ cɔalɛ bus. Dee lar ni wä thurbil duŋni jɛn gua̱a̱th ɛ tëë thi̱n cɔalɛ di cɔalɛ bus. Ɛ bus nɔmɔni. Nɛmɛ nɛn kɔn mɛ, nɛmɛ cɔalɛ gator. Gator kiɛ train. Gator jɛn la jɛɛl ɛ gua̱a̱th mi nanan. Cikɛ kam wi̱i̱ni mi wi̱i̱ nankɛ. Ba jɛ use ɛ lo̱ bɛ na kulɛ kɔn nɛ kiɛ bɛ na jakä maar. Go̱r wi̱c mi dɔ̱diɛn mi nanan. Bi train bi use kiɛ gator. Tha̱a̱ŋ guth la jɛ cual kɛn ɣöö metro. Kɛ ɣöö jɛ naŋ ji̱ gua̱a̱th ben naŋ gua̱a̱rdiɛn kä city cual metro. Ɛn gator mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. La jälɛ kɛ speed kä jɛ la jälɛ kɛ wi̱i̱ thilikä. La thilik mi ca la̱th piny kiɛ yiëëth jɛ la jälɛ wi̱cdɛ mɔn cä jäl kɛ car ɛn mun daan. Jälɛ kɛ car mi ca moc kɛ yiëëth la car da̱ŋ rɛw. Ba kɛ la̱th kui̱cä dɔ̱diɛn, ba kɛ la̱th kui̱cä dɔ̱diɛn. Bɛ kulɛ jal kɛ wi̱cdiɛn, you know. Gator cɛ ce̱tkɛ thurbiɛli kɔ̱kiɛn. Jɛ dee cɔl ni ɣöö thurbiɛl duni ɣöö jɛn cɔalɛ gator kɛ ɣöö bärɛ kiɛ cɔalɛ train. Diɛ nɛnɛ kä cok kɛ gua̱a̱th ɛmɔ nɔ kɛ wi̱cdɛ. Jɛn gua̱a̱thdan kɛn cop la na kuthɛ Tapaar kiɛ Makarkun mi di̱i̱t ɛn ɣöö ja cumni. Gator luäk naath kɛ jal transportation. Nɛmɛni ɛ thurbil, kulɛ la thurbil police ni, police car nɛmɛ. Police car, nɛy ti latdɛ ji̱dɛ kɛ nɛy ti kɔn ti la police ni tin la cueer kiɛ nɛy tin ji̱ ca̱p jek la kɛn ka kɛɛp. Nɔmɔni ɛ police car la jälɛ rɛy rɛɛk kiɛ rɛy wec kɛ bɛ cueer kiɛ nɛy tin jek ti kɔn tin nhɔk kɛ ko̱ri bɛ kɛ kɛp ɛ jɛn lua̱ŋdɛ. Kiɛ jɛn latdɛ nɔmɔni cuali police car kiɛ thurbil police ni. Nɛmɛ ɛ motor, cuali motor kiɛ motorcycle. Jɛn dee cɔl bä jiök thilɛk, duno jɛn jiök thilɛk mi lät kɛ jath, cuali motor kɛ thuk English. Motor, cuali motorcycle. Nɛmɛni ɛ bus, cualɛ thurbil duel gɔ̱rä, nɛmɛni mi yan thurbil duel gɔ̱rä gan kiɛ gaat naŋ duel gɔ̱rä kä ba naŋ jɛn thurbil mɔ. Nɛmɛ cualɛ school bus. School bus la naath luɔth kɛ duel gɔ̱rä kɛ jɛ kä luc ɛn a jɔk bɛnɛ, school bus nɛmɔ. Nɛmɛni cualɛ taŋ kiɛ dibab. Dibab jɛn duŋ decni mi la naath ɔ ko̱r kɛ jɛ. Puɔ̱nydɛ ca jɛ a lua̱ŋkɛ. Puɔ̱nydɛ ca lät kɛ yieth mi bumbum. Cäŋ ca bɛr cɛ mal a tölɛ. Jɛn tëëkɛ mac mi la ja näk pa̱ny. Duundɛ ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ bumɛ ɛlɔ̱ŋ mi dua̱ckɛ ni jɛ dee mec tin tiɛɛnɛ kɔn ca jɛ a lua̱ŋkɛ. La dee la ka kuetdɛ. Jɛn cualɛ taŋ kiɛ cualɛ dibab kiɛ deri cɔl i̱ wulit. Nɛmɛ ɛmɛ nɛn kɔn ɛmɛ jɛn thur nɛmɛ ɛ thur ɛ trailer mɛ la mun ɛ jɔm kiɛ trailer mɛ la mun ɛ tet kiɛ trailer mɛ la car la ja rial ɛ kä. Jɛn cualɛ excavator. Excavator. Excavator ɛmɛ jɛn luäk ni ti ŋuan lo̱ŋ kɛ ɣöö bɛ piny bɛ jɛ rial ɛ kä. Mi dɔ̱ŋ tëëk ret kiɛ rɛl go̱ri ni ɣöö dee woc bɛ jɛ woc. Mi dɔ̱ŋ go̱ri jɛ dee mun dee la̱r rɛy thɔr biɛlädiɛn bɛ jɛ rial ɛ kä. Ti lat mi di̱i̱t lat kɛn car jɛn la lath kɛ thi̱n ɛn ko lar diaal la ka däkɛ pɛm, däkɛ jɛn kɔn ti kɛ kui̱, jɛ latdɛ cuali excavator, trailer mɛ la mun ɛ jɔm kiɛ thurbil dan la mun ɛ jɔm bɛ kul jɔm ti kä thurbil adiɛn. So ɛn ɛmɛ dee la jɛn dan go̱r ɛn ɣöö dee nyuak kɔn kɛɛl kä jɛn ŋi̱i̱c ɛmɛ cu jɛ pär jɛn ɣöö ji̱n bi channel bi jɛ support bi subscribe bäni ko bi ŋi̱i̱c ti ŋuan bi kɛn cua mal a ji̱ bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ bia te mal.